D'accord. Donc, salam alaikum tout le monde, salam كاع الناس اللي راه تفرج في اللايف. بونسوار لكاع المغاربه، بونسوار حتى الناس اللي خارج المغرب في العالم العربي. دونك ان سبيسيال ديديكاس للناس اللي كتفرج والناس اللي كتبارطاجي والناس اللي كتكومونتي، الناس اللي كطابي اب، الناس اللي كتصيفط اللايف، لي زيليف اللي كيقراو ولا اللي كاينين في الكوليج ولا المهم اللي موقفين على الدراسه، وحتى الناس اللي ما كتقراش مرحبا بها في اللايف. في جوست بارطاجي او ماكسيموم هذا اللايف باش يوصل لكاع لي زيليف، لكاع اللي منقاطع على الدراسه، كاع لي زيليف اللي منقاطعين على الدراسه. في بارطاجي لو لايف سيل فو بلاي. بون بغينا اللايف يطلع للماكسيموم بغينا اللايف يطلع للماكسيموم باش نبداو لا لوسون. لا لوسون ديال اليوم هي سيت اون لوسون ديال 3 اني ديال لو كوليج، سي لوسون ديال 3 اني ديال لو كوليج كيقراوها حتى في لا بروميير اني ديال لو كوليج، ولكن سي با ماشي سي با ديفلوبي ماشي بحال لا 3 اني. La leçon d'aujourd'hui s'appelle le discours direct et le discours indirect. Veuillez partager au maximum. الله يخليكم بارطاجيو الماكسيموم، بارطاجيو الماكسيموم في لي جروب، في لي جروب سورتو. كاين دي جروب اللي راهم نتاع المغاربه اللي تحلوا يلا غير ديرنييرمون على حساب هذا الفينومين اللي راه واقع. الوغ بارطاجيو في دوك لي جروب، بارطاجيو في دي باج ماروكان، حسن ما تبارطاجي شي تافه، شي شان ديال شي شخص تافه. دونك بارطاجي هاد لا لوسون au maximum. دونك يطلع شويه لو لايف ونبداو لا لوسون ديالنا. لا لوسون ديالنا سابيل لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت في لا فراز ديكلاراتيف. On va voir même la phrase interrogative, mais on va commencer par la phrase déclarative, لحقاش plus simple. Après من نعرفوا la base ديال la phrase déclarative غادي تجينا سهله la phrase interrogative ولا phrase impérative حتى هي. On va les voir à la fin. وغادي نشوفوا حتى الدرس ديال لا كورديناسيون، حيت كاين كلكو زاليف طلبوني عليه، صيفطوا لي دي ميساج في البريفي وقالوا لي خص نعاود لهم الدرس ديال لا كورديناسيون. بورتون راه تما في اللايف يمكن ما كانوش بوتيتر يفو لي بوزي دي كيسيون ا بروبو دو لا لوسون، واللي ما قدرتش انا ما كنتش ديك الساعه، مي لقيت لي ميساج ديالهم تما، لقيت لي كيسيون ولقيت حتى لي ميساج في البريفي على ديك لا لوسون. دونك لا كورديناسيون اللي هي سي اون لوسون ديال لا تروازيام اني اللي كتكون في ليكزامان، كيما هاد الدرس هذا ديال لو ديسكور ديريكت ديسكور انديريكت حتى هو كيكون في ليكزامان فينال ديال لا تروازيام اني. دونك لا كورديناسيون حتى هي كتكون في ليكزامان فينال، وغادي تكون وهي وغادي تكون حتى في الفرض الثاني ولا الاول. في الفرض الاول غالبا الناس اللي مازال ما داروا الفرض الاول نتاع الدوره الثانيه، حيت بويسك جات انقطاع الدراسه جا في الوقيته اللي الفرض وقف، اونفان الفروض وقفوا. اذا الناس اللي مازال ما داروا الفرض الاول راه غادي يكون عندك ماشي هذا الدرس هذا، مي غادي يكون عندك الدرس ديال لا كورديناسيون، مي هذا الدرس غادي يكون عندك في الفرض الثاني، وغادي يكون عندك في ليكزامان دو لا فان دو لاني. دونك بارطاجي او ماكسيموم سيل فو بلاي. يطلع شويه اللايف، يطلع جويه 80 هكا 90. نبداو لا لوسون ديالنا. لا لوسون سانتيتول نعاود، لا لوسون سانتيتول لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت. سي فري بلي سي اون لوسون اللي كتحتاج فريمون كتحتاج لا كونجوغاسيون بزاف، سورتو علاش انا ديما كناسيستي على لي زيليف ملي كيطلعوا عندي من السابع للسابع، يعني من الابتدائي كان انسيستي على لا كونجوغاسيون توجور. لا كونجوغاسيون سي كيك شوز تري اسونسيال، خصها تكون خص l'élève يحفظها. Il faut l'apprendre, surtout les temps de l'indicatif. Le temps de l'indicatif, يعني présent, futur, imparfait, passé composé, passé simple, etc. Après, j'ai le temps de le conditionnel par exemple, le subjonctif après. Mais l'indicatif est obligatoire. خاص l'élève سابع يكون حافظها، parce que ما عندوش il peut pas faire ni production، ما يقدرش يكمل في دوك لي لوسون اللي كاينين في الثالثه، باسكو اغلبيه لي لوسون اللي كاينين في الثالثه اعدادي
سورتو الدوره الثانيه نتاع لا دوزيام بيريود هما دي لوسون اللي كيحتاجوا لا كونجوغاسيون 100% لي سوبوردوني ريلاتيف لي سوبوردوني سيركونستانسيال ريلاتيف كيحتاجوا لا كونجونكسيون كيحتاجوا لا كونجوغاسيون ودابا لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت حتى هو كيحتاج لا كونجوغاسيون مالوغوزمون دونك ليليف خصو يحفظ لا كونجوغاسيون لي ديسكور بلوتو لي طون دو لانديكاتيف الوغ كاع لي بير اللي كيتفرجوا ولا لي مير اللي كيشوفوا في اللايف ولا اللي غادي يشوفوا في اللايف من بعد فزيروا ولادكم على لا كونجوغاسيون اللي بغا اونفان اللي راه باغي اللي باغي ولدو يتعلم الفرونسي كوم لونغ خصو يكون حافظ لا كونجوغاسيون سورتو لي مود لو مود انديكاتيف دونك فوالا دونك فوالا غادي نعاود ان بتي enfin une petite demande للناس اللي راه كتفرج partager le live au maximum partager في لي جروب partager سي لو مومون سي لو مومون باش تبين راسك بلي انت مواطن مغربي صالح ولا مواطن مغربي سي لو مومون باش تبين راسك بلي انت مواطن مغربي خاصك تبارطاجي اي حاجه ايدوكاتيف كاينه في انترنت سور فيسبوك اي حاجه ايدوكاتيف كنقول ايدوكاتيف دابرونتيساج لولادك فهمت حيت ديرنييرمون هاد سورتو هاد 3 جور ولا 4 جور زعما صراحه مالوغوزمون في لا بوبولاسيون ديالنا باقي كاين بزاف د الناس اللي مازال ما عندهم واخا الوعي ما كاينش باقي الوعي دونك اوتوماتيكمون فهمنا سورتو هاد 3 جور خدينا واحد الدرس بان الشعب خاصو يقرا تو سامبلومون خاص الشعب خاص ولادك يقراو خاصهم يوعاو وحتى انت الا ما كنتش قاري ولا خاصك حتى انت توعى واحد شويه فهمت باسكو ديرنييرمون فهاد 3 جور اون ايتي توس شوكي من لا بوبولاسيون كيفاش ان لي زوتوريتي كيقولوا لهم دخلوا لديوركم زعما ما تخرجوش ايتو راه كاين فوالا سكيا والناس مازال كتخرج كتسواق مازال كتمشي فين كاين التجمهور مازال الناس كتلعب كره في الزنقه مازال شفنا شي دي تروك دو فو هذاك الشيء علاش يلفو خاصكم تقريو ولادكم خاصكم توعيوهم وهاد 3 جور كانت اون لوسون بور نو توس باش نديرو بوين نديرو نقطه على داك لو كونتوني نون ايدوكاتيف اللي كيكون في سور انترنت وفي اليوتيوب خصنا نوقفوه خص نبداو نسينياليو لي باج و لي كونت اللي ما يصلحوناش بديو نسينياليوهم تو سامبلومون ونخليو لي باج و لي كونت ايدوكاتيف اللي غادي يصلحوا لنا اللي باش ما كان ما نعاودوش نطيحوا مره اخرى في واحد العام واحد اخر ولا في شي نهار واحد اخر في لا ميم في نفس الخطا اللي دار اللي طحنا فيه هذا العام هذا وسورتو هاد 3 جور ولا 4 جور حيت تعلمنا فيها بزاف. Donc la leçon d'aujourd'hui s'appelle le discours direct et le discours indirect. Le discours direct et le discours indirect. Dans la phrase déclarative, il faut savoir شنو هو un discours قبل ما نعرفوا direct وماشي direct. Un discours هو هضره الا بغينا نقولوا هضره بين دو بيرسون كيتسمى un discours, d'accord? Une parole, on l'appelle un discours, d'accord? Quel est le discours direct ou le discours indirect? شنو الفرق ما بين direct و indirect? Ça veut dire مباشر وغير مباشر, d'accord? ملي كنقولوا un discours direct c'est un discours اللي كنقولوا لواحد الشخص directement. مثلا عندنا هنايا امين دي j'ai réussi à l'examen. Amine dit j'ai réussi. Donc j'ai réussi à l'examen, c'est Amine qui le dit, d'accord? L'expression a dit j'ai réussi à l'examen, c'est Amine qui dit cette expression, d'accord? Donc, باش نعرفوا le discours direct, premièrement كيكون فيه les deux points هادو les deux points. Donc automatiquement ملي تشوف هاد les deux points هادو راه il s'agit d'un discours direct, d'accord? ملي تشوف les guillemets هادو il s'agit d'un discours direct, d'accord? مباشر يعني voilà ce qu'il a dit Amine directement. Donc il y a les deux points, il y a les guillemets. Donc les deux points les guillemets, c'est un discours direct, d'accord? Alors ليش كيصلح لنا le discours indirect? Donc c'est le discours direct. Le discours indirect الغير مباشر est utilisé pour rapporter les paroles à l'aide de la conjonction que. Même pour rapporter les paroles بمعنى انايا غادي نشد واحد الهضره واحد الكلام واحد لو ديسكور ديال واحد الشخص ونجي نعاودو لواحد الشخص واحد اخر, d'accord? مثلا امين ما دي مثلا j'ai réussi à l'examen, ما غاديش نمشي عند واحد الشخص واحد اخر ونقول له
Amin m'a dit j'ai réussi à l'examen. Non. Parce que خطأ parce que انا جبت le discours direct من عنده مشيت لعندك الشخص وقلت له le discours direct اللي دار بيني وبينه كما هو. نو. خص نجيب le discours direct ديال اللي دار بيني وبينه ونمشي عندك الشخص ونقول له un discours indirect de ce qu'il a dit Amin. D'accord. ها le discours indirect ديالنا ما فيهش les deux points parce qu'il est indirect ماشي direct. le direct هو اللي كيكون فيه les deux points les guillemets. indirect ما كيكونش فيه les deux points les guillemets. Amin dit qu'il a réussi à l'examen. Amin dit qu'il a réussi à l'examen. Donc les changements ou les تغيرات اللي وقعوا من le discours direct le discours indirect هما اول حاجه اللي غماركيناها هي les deux points les guillemets. ما بقاوش مسحناهم ما بقاوش في les discours indirect. d'accord. كانوا في les discours direct ما بقاوش في les discours indirect. ثاني حاجه تزادت هاد لا كونجونكسيون كو اللي هضرنا عليها هنايا. قلنا لو ديسكور انديريكت est utilisé هو كنخدموه كنديروه علاش pourquoi on utilise le discours indirect pour rapporter les paroles باش نجيبوا les paroles ديال à l'aide de la conjonction que باش نجيبوا les paroles يعني نجيبوا واحد لو ديسكور من واحد الشخص ونعاودوه لواحد المجموعه من الاشخاص ولا واحد الشخص ونستعملوا فيه que. Donc, Amin dit, j'ai réussi à l'examen. هذا عندنا le discours direct. Le discours indirect, Amin dit qu'il. Donc, حيدنا قلنا les changements أو التغيرات اللي وقعوا شنو هما؟ les guillemets ما بقاوش. قلنا في le discours indirect. ياك. Et بانت que اللي هي c'est une conjonction. بانت que. ثالثا تغير le pronom personnel. هنا كان كان جو فوق لو ديسكور ديريكت كان جو وهنا شنو رجع il. داكور. اما بالنسبه لو فيرب بقى هو حتى لو طون بقى هو à l'examen. داكور. دونك لي شونجمون نعاود لو شونجمون من لي ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت شنو هما؟ اول غيومي ثانيا لي دو بوين حيدناهم او ما كانش غيومي ما كانش دو بوين. داكور. ثالثا que دخلات que. d'accord اللي هي c'est une conjonction كما قلنا. رابعا il كانت في الاول لو برونون بيرسونيل جو. علاش كان جو؟ لانه هو كان يهضر هذاك امين هو اللي كان يهضر. ملي جيت انا نحكي على امين شنو قال لي سي نورمال غادي نقول عليه il ما غاديش نقول عليه جو. داكور باسكو الا جيت نهضر على جو عاوتاني كنغادي نهضر على راسي. داكور. دونك في هذه الحاله هذه امين كيس كيلا دي il a dit j'ai réussi à l'examen. دونك انا ملي غادي نجي نحكي على امين سكيلا دي لشي شخص واحد اخر غادي نقول له امين دي qu'il هو امين qu'il a réussi à l'examen. d'accord. alors بالنسبه ل امين دي qu'il a réussi à l'examen. دونك دخلات que وتغير لو برونون بيرسونيل اللي هو كان في الاول جو ورجع il. لو فيرب بقى هو لا كونجوغيزون ديالو بقات هي و à l'examen. دابا نحطوا واحد لا بروبو enfin واحد لا بروبليماتيك ولا بروبوزيسيون سي اون فو دير. الا مثلا خدينا سي اون فو مثلا الا جاتنا واحد الا كانت عندنا الحاله هنايا ديال j'ai réussi mon examen. يعني امين دي j'ai réussi mon examen. ملي غادي نجيو لو ديسكور انديريكت امين دي qu'il a réussi quoi. هذا c'est un adjectif possessif. les adjectifs les changements اللي كيكونوا من لي ديسكور ديريكت لي ديسكور انديريكت كاين لي غيومي ما كيبقاوش لي دو بوين ما كيبقاوش لي برونون بيرسونيل حتى هو كيتغير. داكور. كتدخل كو اللي هي سي اون كونجونكسيون وزيد عليها حتى لي زادجيكتيف بوسيسيف. دونك لي زادجيكتيف بوسيسيف حتى هما كيتغيروا. مثلا عندنا هنايا j'ai réussi mon examen. هاد مون ملي غادي نمشيو من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت راه ضروري ما خصو يتغير. شنو غادي يرجع؟ ملي كنهضروا مون هو كيهضر على راسو مون ولا بغينا نقولوا ليكزامان ديالو هو اون فادير son examen. داكور. دونك امين دي qu'il a réussi quoi son examen. Donc, هذا c'est le discours direct وهذا c'est le discours indirect. Donc نعاود
une récapitulation d'un bilan, changement les discours directs, les discours indirects, les guillemets, les deux points, le pronom personnel, ou que, ou les adjectifs possessifs. Jusqu'ici, tout va bien. Alors, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien parce que on a le verbe hada, qui compte les deux points, le verbe introducteur, le verbe introducteur, hada, le verbe hada le verbe introducteur, il est quand في البريزون بحال هنا il est au présent le verbe dire راه في le présent داك الشيء علاش اللي مشينا من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت ما تغيراتش لا كونجوغيزون هنا كان باسي كومبوزي يعني le verbe réussir au passé composé وهنا بقى لنا باسي كومبوزي ما تغيراتش لا كونجوغيزون علاش حيت لو فيرب انتروديكتور ديالنا راه في البريزون داكور دونك نعاود الا كان لو فيرب انتروديكتور ديالنا اللي عندنا في لافخا في لو ديسكور ديريكت كان في البريزون راه ملي كتمشي لي ديسكور انديريكت ما خصو يبقى برومييرمون في البريزون وحتى لي فيرب اللي كاينين بين entre les guillemets ils ne doivent pas changer de conjugaison. Il y a le passé composé, c'est pas le passé composé. Il y a le présent, c'est pas le présent. Il y a le futur, c'est pas le futur. D'accord? Donc, نعاود. Il y a le verbe introducteur ديالنا هنايا امين دي هذا كيتسمى le verbe introducteur. D'accord? Il y a le verbe introducteur ديالنا في البريزون ملي نمشيو من لا فراز من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت لي فيرب اللي كيكونوا بين لي guillemets هنايا ils ne doivent pas changer de conjugaison. علاش؟ حيت عندنا لو فيرب انتروديكتور او بريزون وخص لا كونجوغيزون تبقى هي داكوغ غير ملي يكون عندنا لو فيرب انتروديكتور او بريزون ملي كنقول لا كونجوغيزون ما كنقصدش لو برونون بيرسونيل لو برونون بيرسونيل راه كيتبدل جو كيرجع il ولكن لا كونجوغيزون كتبقى هي باسي كومبوزي داكوغ علاش حيت عندنا لو فيرب انتروديكتور فاش في البريزون. Alors, les changements, une petite récapitulation de donc les changements, le changement, le discours direct, le discours indirect, كان حيدو les guillemets, كان حيدو les deux points, هذا كيبقى هو, très bien. Les pronoms personnels اللي كاينين داخل بين les guillemets كيتغيروا je كيرجع il, d'accord? Tu كيرجع je, etc. Les pronoms, l'adjectif possessif qui est trier, mon qui est son, d'accord? Ton qui est mon, d'accord? Ou la conjugaison qui est et là, quand on a le pronom le verbe introducteur fâche le présent, d'accord? D'abord, le cas, il a quand on le passé. D'abord, il a une prise de note. Prise de note, ça veut dire il a pris une chose, voilà, je vous laisse 30 secondes ou 40 secondes, les bras نقول شي حاجه في un petit cahier ولا في un bout de papier. Alors, le discours direct et le discours indirect, phrase déclarative. Donc ici, Amine, verbe introducteur, j'ai réussi mon examen. Le discours indirect est utilisé pour rapporter les paroles à l'aide de la conjonction que Amine dit qu'il a réussi son examen. Donc, après, chaque verbe qui vient après la préposition pour ou la de,
il doit se mettre à l'infinitif. Donc, nous allons d'abord faire le verbe introducteur au passé. هنايا غادي يوقع le changement. ملي يكون عندنا le verbe introducteur au passé. مثلا ناخذ نفس la phrase. Verbe introducteur. هذا c'est le verbe introducteur, mais il a qu'un le verbe introducteur au passé. Maintenant, Amin a dit, نديروها passé composé, a dit. J'ai réussi mon examen. Amin a dit j'ai réussi mon examen. في هذه الحالة le verbe introducteur ديالنا راه في le passé. باش هذا c'est le discours direct. باش عرفناه باللي c'est un discours direct parce que كاين les deux points ou كاين les guillemets. D'accord? Donc ici nous avons le verbe introducteur au passé. Si on va partir من le discours direct, le discours indirect, غادي يبقى le verbe introducteur ديالنا كما هو. Amin dit, a dit. Donc, c'est le discours direct. D, discours direct. Ou c'est le discours indirect. DI. Amin a dit. Alors, il. Amin a dit. Autre que. Amin a dit qu'il. D'abord, je vois le passé composé. Le passé composé. J'ai réussi. Le verbe réussir, le passé composé. Donc, le passé composé qui est plus que parfait. Plus que parfait, c'est un temps qui appartient au mode indicatif. Qu'est-ce qu'on dit au conjugué le plus que parfait? Le plus que parfait qu'un conjugué, la conjugaison ديالو سهله. انا المهم باش تفكر كيفاش كدير conjuguer un temps le plus que parfait. اولا تفكروا parfait يعني كتفكروا parfait imparfait. ناخذوا مثلا le verbe marcher. بغينا conjuguer في le plus que parfait. غنشوفوا l'auxiliaire اللي كيتكونجوغا معاه في le passé composé. واش كنقولوا je suis marché ولا j'ai marché. اذا كنقولوا j'ai marché donc كيتكونجوغا مع l'auxiliaire avoir. Donc غناخذوا داك l'auxiliaire avoir نديرو في l'imparfait. J'avais وغنزيدو حداه le participe passé ديال le verbe marcher. J'avais marché. Voilà. غادي يبقى يكون voilà c'est le temps هذا عندنا le plus que parfait. Plus que parfait. هذا c'est le plus que parfait. D'accord? Donc قلنا le passé composé شنو كيولي plus que parfait. Donc le passé composé كيولي plus que parfait. Amin a dit qu'il avait réussi. Sans, l'adjectif possessif manque sans, son examen. Son examen. Donc, on est parti le discours direct, le discours indirect. Amin a dit qu'il avait réussi son examen. On a le passé composé qui est plus que parfait la conjugaison. Tu vois l'exemple là.
Donc, نشوفوا un autre exemple. Amine me demanda tu peux me prêter ton stylo. Donc, il s'agit d'un discours direct. Là, on a les deux points, on a les guillemets. Deuxièmement, le verbe introducteur fashra, le passé simple. Donc, c'est un temps du passé. C'est un temps du passé. D'accord. Le discours direct, c'est le discours direct. Discours direct. Le discours direct, le discours indirect. On a une question. Le discours direct, le discours indirect, on écrit Amine me demanda. Il prend le passé simple idéalement. Allez-y dans la fonction si. Si. Alors, je vais dire si, il y a une interrogation totale. Qu'est-ce que ça veut dire une interrogation totale? Il y a une interrogation où on répond par oui ou non. Tu peux me prêter ton stylo? Oui. Ou bien non. Donc la réponse de la question, ça soit oui, soit non. Donc on l'appelle une interrogation, bien une question totale. D'accord? Donc, on a une question totale, dis-moi si. Amine me demanda si. Alors, il a demandé à qui? Le Mengal. Il a demandé à moi. À moi. Me demanda. Tu peux. Donc, il m'a demandé à moi. Donc, je veux dire, Amine me demanda si je. Alors, tu, Fathala, je. D'accord? On a le verbe pouvoir dans la fin présent. وفي القاعده كتقول le présent كيرجع في le discours direct présent في le discours direct كيولي imparfait. Tu peux me prêter ton stylo? Amine me demanda si je pouvais. Parce que le présent d'Yalnas n'est imparfait. Si je pouvais me. Elle dit lui. Elle dit lui parce que je parle de lui. Prêter. Alors, tant qu'on a que tu lis son. Prêter son stylo. Point. Ma carte touche le point d'interrogation. Pas point. C'est pas une question. Là, c'est un discours rapporté. Écrivez cet exemple. Le discours Hada, c'est le discours direct. Hada, c'est le discours indirect. Discours indirect. Discours direct. On a une phrase ou un autre exemple pour changer un petit peu. Là, on a les exemples et on a le temps qui est dans le dakhel. قبيلة شفنا l'imparfait, قبيلة شفنا le passé composé, d'abord شفنا le présent discours direct qui est imparfait. D'abord غادي نشوفوا le futur discours direct شنو غادي يرجع. Donc on a un autre exemple.
ديال le futur. Il disait le verbe dire à l'imparfait. À l'imparfait, c'est un temps du passé. Il disait je visiterai la France. Il disait je visiterai la France. Donc hada c'est le discours direct ديالنا. Hada c'est le verbe introducteur. Hada c'est le verbe visiter fâche في futur. Donc باش نمشيو من le discours direct le discours indirect غنقولوا il disait غادي يبقى le verbe introducteur ديالنا كما هو. Il disait ندخلو que اللي هي la conjonction اللي هضرنا عليها قبيلات que il disait que alors ما غاديش que il normalement que il parce que je parle de lui d'abord كنهضر عليه هو قال لي il disait je visiterai je كان يهضر على راسو mais d'abord lorsque je rapporte le discours غادي نهضر عليه هو il d'accord qu'il on prend l'interrogation qu'il alors le futur شنو كيرجع لنا un conditionnel présent qu'il شنو هو كي نديرو le conditionnel présent on va faire une leçon après غادي نديرو une leçon après ديال la conjugaison ديال le conditionnel présent le plus que parfait ou le conditionnel passé. Donc il disait qu'il visiterait la France. Donc lorsque la règle qaïda, donc finalement le qaïda شنو هي؟ Le qaïda c'est lorsque le verbe introducteur est au passé ملي كيكون في الماضي le verbe introducteur ديالنا في الماضي فلي verbe اللي كاينين داخل entre les guillemets il change de conjugaison ملي كنمشيو من le discours direct le discours indirect. Par contre ملي يكون le verbe introducteur ديالنا في le présent les verbes اللي كاينين entre les guillemets il ne change pas de conjugaison. Ça veut dire il a quand fait le présent il peut le présent, il a quand fait le passé composé il peut le passé composé. Mais les qui ont le verbe introducteur fait le présent. Mais il a quand le verbe introducteur ديالنا في le passé le passé soit le passé composé le passé simple ou l'imparfait mais le passé les verbes qui sont entre les guillemets ils changent de conjugaison. D'accord? Alors on a la conjugaison passé composé شنو كيرجع passé composé كيرجع plus que parfait présent كيرجع imparfait et le futur كيرجع conditionnel présent. Veuillez noter هادشي. Donc finalement on va essayer de faire deux séances de la leçon parce qu'elle est plus longue que ça et donc on va essayer de faire deux séances. La séance تاع la séance après-demain غادي تكون le discours direct discours indirect mais cette fois غادي تكون plus développé وغادي يكون فيها la conjugaison شويه وغادي نهضروا على كامله la leçon discours direct discours indirect. D'accord? Prenez soin de vous, تهلاو في ريوحكم, ça fait un grand plaisir. Remercie les commentaires. Merci beaucoup et bonne nuit.